Hlan te ah Cathiang kan rel ko lai. Salm 144, Salm 144 pathumnak kan rel lai. Maw Bawipa, minung hi zeidah a si i a zawn na ruah? Minung fapa hi zeidah a si i biapi ah na rel? Minung cu thaw bantuk men a si ko. A nun chung ni hna cu a liam zaumi thladem bantuk men an si ko. Kan rel ṭhan lai. Luke a ngan 15. Luke a ngan 15 a hme 17. A donghnak ah cun a lung a hung fim i ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial hika ah hin rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk kaa tlak ti lo. Na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ka ti lai, a ti. Cun cucaah a tho i a pa sin lei kir awkah cun aa thawh. Kan rel ṭhan rih lai. Biathlam 21. Biathlam 21. A hme 25. Khuapi kutka cu Khuapi kutka cu chun nitlak in an i hung zungzal ko. Zeitik hmanh ah an i khar lo. Zeicahtiah khika ah zan a um ti lo. Zeicahtiah khika ah zan a um ti lo. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan Cathiang relmi kha hmun thum ah kan rel i kan chim tikah a zawnka zong kan chim kho lo men lai. Sihmanhsehlaw kan Cathiang relmi nan theih ko caah ruah zia rak thiam te u law. CBMC hi caan tin a har ngai i COVID hlan ah khan cun pastor nu pakhat lawng a si lio ah khan kum khat ah voi ruk lawng a ting. Kum khat a voi ruk lawng a ting i upa cu chim lo pastor nu hmanh nih kum khat a voi ruk lawng a tin. Le cu hnu belte ah atu cu pastor pathum kan nei i pastor pathum an si cang i upa cu cu hlan hmanh a caan a ting lo kan tin lai kha ka zum fawn lo. Ṭam thum atu kum in tutiang ṭam thum ka si atu hi a voi hnihnak si. Cu tluk in caan thin a harmi si. Tuchun caan ah caan ka hmuh ve tikah hin kai lawm taktak. Asinain mi hmai a dir balmi kan si lo tikah tuchun ah hawi pakhat tal ka tal van um ve na sila cu ka hna zong khi va ngam deuh ngah keimah lawng ngai kum lai ka ning hna ṭi pah cuticun ka um i hmai dir bal lomi kan si tikah khan ruah zia zong rak thiam te u law caan tin tluk cun a har i caan a kan petu kulpit committee cung zong ah lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh i kan hawipa pakhat cu Malaysia kan um lio ah tuzan cu kan i pum ah lo ma tiah pum kan sawm i au thla thawngṭha chim la kan ti anih ti ah anih sia cu kai pum la lo ati zeiruangah anih cu voithum a thawngṭha chim ka ngaih cang i cuka Bible caang cu a rel lai i a van chim lai cu kong a chim lai hmun thum ah cucu a chim lai ti a ti i ai pum lo asa kan nih kan hei hngal lo a si la lo cu na va huam som lo le si ko kan hei ti sinain kan i pum taktak tikah a chim ning te khan a rak chim tak aw kan hawipa kha a rak mawh lo me he kan ti e atu ah Bible ka rel tikah khan ka rel sami ah khan Bible a rel. le a veimi nih cun cuka cu a chim la ti kha cu nan ruah sa si ko lai. Sihmanhsehlaw nan ruah ning lopi kan chim sual zongah khan aw amah le a ti khawh tawk a chim ve ko ti kha rak ka ruat te u law. Micheu nih anmah le thawngṭha cu anmah le an banh khawh tiak tawk cio kha chim a si ko caah khan micheu nih nazi pakhat an chim zongah a di a riam lo a chim pek a duh rih mi an um. Micheu nih minute 20 a si zongah diriam te chim mi an um ko. Minute 10 5 si zongah cuticun mah le khap tawk cio khan a chim chim si ko i a sau a tawi ah khan Bawipa thluachuah kha a um lo i Bawipa nih thluachuah duh ahcun minute 3 2 te kan chim zongah khan kan ca hrangah Bawipa nih thluachuah ko lai. Zawn ah khan Nineveh khua kal a fial ah khan a kal ngam lo i a el i a ṭih tuk i sihmanhsehlaw a zaam kho lo i nikhat lam kal a kal nikhat lam a kal hnu ah nan sual hi hnu ni 10 cu nan sualnak nan chir lo ahcun khua rawk lai. A thawngṭha chim cu cu si. Bawipa nih thlaw chu ahcun Nineveh khuapi nih luatnak an hmuh ko i cu a chimmi cu minute pakhat hmanh a tling lomi kha Nineveh khuapi caah luatnak a si ko ti kha kan hmuh i tuchun zongah hin kan chim khawhmi um lai lo. Sihmanhsehlaw kan chim chunmi tu ah khan Bawipa nih a kan umpi ko lai ti zumhnak te he tu chun ah hin ka rak dir ve. Biahmaiṭhi kha vial sisehlaw tuchun ah pakhatnak kan chim duhmi hi Luka 15 chungah khan tlaunak, tutlau le phaisa tlau le fapa tlau kha kan hmuh hna i pakhatnak ah tutlau Jesuh Khrih chimmi bia an si i Jesuh Khrih nih kha cawnpiaknak chung a kal poah ah Farasi mi le Judah upa hna nih zeitik dah a sual hi pa hi kan tlaih la ti kha a bawh in rak bawh in an bawh peng. Zakia he an i ton le Zakia rak ṭum na inn ah ka tlung lai ti i Zakia inn a tlun lio zongah khan hi pa hi misual mi hna pe komh na hi misual hawikom a sin ti an thin a hang. Hi pa hi a zum ngaimi zong hi pa misual le pe a ṭan ko lai, misual hawikom pe si ko ti tiang an rak hmuh. Hi lio caan zongah khan tutlau nak kong zongah hin misual nih mi misual ah an ruah i misual hawikom ah khan an ruah lio caan a si. Cucaah cun hika zawn ah hin mi biana na chimh hna i mi pakhat nih tuu 100 a nei i tuu pakhat a tlau. Cu tuu pakhat kawl awkah 99 kha a kaltak hna i tuu pakhat cu a hmuh hlan lo a va kawl. A va hmuh tikah a liang in a van i cawi, a van i khinh i inn ah a rak tlunpi i innpa chakthlang le hawikom kha rak ka lawmhpi u. Hi ka tuu hi a tlau i atu ka va hmuh, rak ka lawmhpi u tiah innpa chakthlang le hawikom kha a sawm hna tiah Jesuh Khrih nih a chimh hna. Le tuu kong ah hin an kan cawnpiakmi cu tuu hi a mit nih ṭha te khua a hmuhmi cu pe peruk peruk lawng hi fiang te khua a hmuh khawh an ti. Khi pin khi cu vuapvap lawng in a hmuh i tuu a congmi nih hin angki rang an ai lai, a rang deuhmi paoh kha an ai lai, an hruk ai lai i an ṭhiangṭhunh ah khin tucongmi ṭhiangṭhunh cu ai kuai ni thawng tlaihnak ai kuai bantuk ai kuai i cu ah khin thilrang an ṭemh ti khi si. Cucu an hmai an kal tikah khakha tuu nih khan an hmuh khawh. Peruk lawng fiang tein an hmuh tikah peruknak hlat deuh i a um tikah thilrangmi kha vuapvap in an hmuh khawh i aw hihi ka bawi si ti kha an hngalh ti khi an kan cawnpiakmi si. An ṭhiangṭhunh khi zei ruang te ah dah a kawi ti ahcun cucu tuu kha a hngawng in a hngawng in a kuaihnak nak khi si ti si. Le tu zohkhenh hi a har ngai, a nenno tukmi an si caah tu zohkhenh hi a fawimi si lo, a har ngaimi si tiah an kan cawnpiak. Le hi tutlau mi kong ah hin 99 an tlonnak a kaltak in tuu pakhat kha a va hmuh hlan lo a va hawl tiah a ti. Ka zawn ah kan chim duhmi cu tuu cu nunnak a ngei i nunnak a ngeimi a si. 99 kaltak in tuu a hawl a nungmi a si nain a kalnak ah kha hawi sin kal ti loin anih kaa dang a kal tikah khuazei ka ka kal khuazei ka ka um ti kha ai hngal lo. A hawi a hmu kho ti hna lo i amah duhnak ah khan a tlong ko. Amah duhnak ah a tlong. Hawi sin a um ti lomi kha cuticun 99 kaltak in tuu pakhat a kawl tikah nihin ni ah hika zawn te ah kanmah teh khuazei ka dah tutlaumi bantukin kan tlaunak a um maw ti kha rak i ruat hna usih ti ka van duh. 99 chungin pakhat cu a peu ti ko si lai holh in a peu a dang ah a kal i kirnak a thei ti lo. A mit nih peruk lawng a hmuh tikah saupi khua a hmuh khawh ti lo caah hawile um dah thei ti lo i cuticun a neitu pa nih zeitiang dah va hawl har horkuang thuk thling lak so lak ti loin a hawl tikah a va hmuh tikah zeitluk in dah ai lawmh. 99 nakin pakhat a tlaumi cungah khan ai lawmh deuhnak kha a lang i cucu tu nih tutlaunak kong in Bawipa nih kannih ve zong teh khuazeika sinin dah kan um, kan tlau ve maw, kan umnak kan i thei maw, hoika ah dah kan um ti kha tutlaunak chungin van ruat hna usih ti kha van chim ka van duh. Cun pahnihnak ah phaisa tlau. Phaisa tlau cu nunnak a ngei lomi si i innchung tangah a tlau. Sihmanhsehlaw a neitu nih a hawl inn inn kilne tiangin a phiah a thianh dih hnu lawngah cu phaisa tlau cu a hmuh. Cu phaisa tlau a hmuhmi cu phaisa piakhat pharkhat hna va hmuhmi a hmuhmi cu innpa chakthlang hawikom kha a auh ve hna, rak ka lawmhpi u. Hi ka phaisa hi ka thlau i atu cu ka hmuh cang, rak ka lawmhpi u a ti hna. Cu phaisa pharkhat tlau cu innpa chakthlang hong ka lawmhpi va u cu a phu hme maw ti awk khin a um ko. Nunnak a ngei lo. Phaisa nih cun ka tlau ti awk ai hngal lo. A neitu nih cun a tlau a hngalh. Tuchun ah kannih zong teh kan umnak kan i hngal maw? Khuazeika ummi dah kan si? Kan umnak kan i hngalh lo ahcun neitu nih cun kan Bawipa nih kan umnak a kan hngalh ko. Cucaah umnak a kan hngaltu ahodah a si hnga ti kha kan ruah a herh. Khuazeika hmun kan um, a kilte kan um zong, a kamte kan um zong, khuazeika hnawm lak tam lak kan um zong ah Bawipa nih a kan hmuh, a kan neitu nih a kan hmuh ti kha van fiang hna sul ti kha van chim ka van duh i minung hi amah muisam kengmi amah sunparnak ca amah sunparnak petu dingah amah thangṭhattu dingah sermi kan si i amah ser loin amah thangṭhatnak pe loin kanmah duhnak hmun ah kan kal. Khuazeika hmun paoh ah kan tlong kan leng i cucu Bawipa nih a kan tinhpiakmi si lo. Bawipa a lung a lawmhtertu a si lo. Lunglawmhternak ding caah a thangṭhatnak, a sunparnak pe ding sermi minung nih kanmah duh paoh i kan tlon kan len kha Bawipa duhmi a rak si lo i hi bia hi Jesuh Khrih nih chimmi bia a si. Tuchun caan ah keimah nih ka chimmi bia pakhat in van chim ve ning law Bawipa nih a kan pekmi kan miphun kan ram kan Chinland khi nihin ni caan ah cu kan Chin ram chung a chuakmi lawng te kan si. Chin miphun hna nih tuchun ah na zamtak maw, kan zamtak maw? Bawipa nih a kan pekmi ram sernak ding caah hin nai tel maw? Ai tel lomi kan um rih rua tin ka ruat i a poi ka ti ngai. Mah le chuahnak, mah le ram hmanh ai hngal lo, a hngal lomi, sernak caan a hngal lomi cu Bawipa zong hi a kan sertu zong hi kan hngal hnga me maw ti tiang ka ruat. Cucu ruat hna usih. Cu kan ruah khawh lo ahcun Jesuh Khrih nih a chimmi tlaunak ah hin kan tlau ve ko lo maw ti hi ka ruat ngai. Nihin ni caan ah zeitluk in dah dothlennak ah kan miphun ngaih a chiat i lung a fah. Bawipa nih a kan pekmi ram, mi zeihmanh a kan pe lo, Bawipa nih a kan pekmi ram kan Chin ram. Cu sernak ding ah cun nang le kei nih kan tuah khawhmi zeidah a si? Bawipa nih a kan pekmi fimnak in siseh, thazaang in siseh, chawva in siseh, cucu kan ser ve lo ahcun a tlaumi kan si. Tlau maw kan duh lai, tlau lo dah kan duh lai. Tlau lo kan duh ahcun hi pin hin kan Chinram Bawipa nih a kan ser a kan pekmi a kan serpiakmi kan Chinram caah ṭuan a si. Tlaunak cu tlau lo duh deuh ko hna si ti kha hika zawn ah van chap ka van duh i Bawipa nih hin minung cu amah thangṭhat le amah conglawmh sermi kan si. Cu ruang te ahcun dakaw kan tlau zongah khuazeika kan um hmanh ah a kan siang lo i tlau lan ding a kan sian lo caah a ṭhami kaltak in a ṭhalomi a kan hawl cu. Salm chung kan relmi ah khan minung hi zei hme si a zawn na ruah, zei hme si na nak kar na ten thladem bantuk ceu ai pe lo, thladem ceu a si ko mi hi zei ruang me na hnak kar na ten a ti. Cucu nihin ni caan ah kanmah duh in maw kan um lai? Bawipa nih a kan duhpiakmi zeidah a si? Khuazeika kan um hmanh ah Bawipa nih a kan kawl peng. Bawipa nih hin tlau lan ding a kan siang lo. Hika a pathumnak ah fapa tlau pa kong ah khan fapa tlau pa Jesuh Khrih nih chimmi bia kha an si i mipa pakhat nih unau hna a neih hna ti a hniangpa nih a pa sinah ro a hal i Bawipa ka pa ka co hngami ro ka pe ti. A pa nih ol tein a co hngami ro cu a pek. Caan tlawmpal ah kha a thilri vialte kha a zuar hna i a man phaisa ai ken i ramhlapi ah a kal a ti. Cu ramhlapi a kalnak ah a duh paoh te va tuah lai, zei paoh kha va tuah ko lai. Phaisa a ngei, a pa sinin ro tampi ai ken tikah zeitluk in thla vai nuam hnga. Ka hika zawn ka rel ah hin Malaysia kan um lio ah thong kan tla i cu thong kan tlaknak ah Tanzania pa hi a rak tla ve i Tanzania pa nih a kan ruahmi cu Malay holh kha tlawmpal te hi thiam i cu a kan chimhmi cu anih kha kuak a zu i kuak kan rak zu ve hna i a va luhka ah khan cun phaisa ka nei ti. Phaisa ka tam ngai kai ken kai luhpi khawh i phaisa ka neih chung cu hawikom hi tampi ka ngei hna hi thong chungah hin hawikom hi tampi ka nei hna le ka phaisa van dih le ahohmanh an ka chawn duh ti lo hi a ti. Kanmah zong cu phaisa zakhat ni kha kan i luhpi khawh ve i thong camp chungah kuak hna kan i cawk ve. Tanzania pa nih cun an van kan komh ve, kan hei hrawmh ve. Cu ahcun bia kan chimmi si, nan phaisa dih cun hawikom zong nan nei ve ti lo kan ti i amah a chimmi bia cu bia hmaan ngai khi si. Kei chim duhmi cu hi fapa tlau pa kong ah hin a pa sinin ro a hal i a pa nih ro cu ṭha tein a pek i ramhlapi a kal tikah a pa sinin a hmuhmi chawva vialte cu a dih tikah khoika kum lai ti hmanh a hngal lo. Kha nang rak ka coih ve ti awk hmanh a nei lo. Hawikom tampi a ngei lai, a chaw tampi a neih lio ahcun hawikom tampi a nei ko lai ti kha zumh khawh a si. A chawva a dih tikah cu ram ah cun mangṭam a tlung i umnak zong a nei ti lo i einak ding zong a ngeih ti lo tikah mi pakhat sinah sinum ṭuan dingah a hal tikah mipa pakhat nih a cohlan i vok zohkhenh dingah khan a cohlan. Vok cu a zohkhenh, a rawl a ṭam. Kha tikah vok nih an eimi bekawng hmanh kha ei duhnak thinlung a ngei cang i cu ahcun harsa te i khua van um tikah khua a ruat ruangmang i, aw, kei vial hika ah ka thi cuahmah cang, ka thi dih cuahmah cang. Ka pa sinah a ummi nih sinum hmanh nih ei cawk loin rawl an nei va si kaw kei hika hin ka thi cuahmah cang a ti. Kan cathiang relmi ah ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai, hitin ka ti lai: Ka pa, na hmai le Pathian hmai ah ka sual cang, na fa ti awk kai tlak ti lo, sinum pakhat bantuk ka cohlang ka ti lai, tiah a ti. Cu le cangka in a tho i a pa sin kir awk ah ai thawh i a pa nih cun zeitik ah dah ka fa a kir lai ti thiamsang hna nih kan chimnak ah kha a pa sinin a chuah thawk in a pa thinlung ah kha a fa kha a pa thinlung ah ai khar ti lo, zeitik dah a kir lai ti kha a pa nih innka on peng ti si. Lamhlapi a hmuh tikah a pa nih a lamhlapi on lio kha a pa nih a hmuh tikah rianrang in a pa nih a tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Sinum pawl kha kha an hnipuan ka phoih u, kedan ṭha dan u, thil ṭha hruk ai u, tuthau cathau ka that u law puai kan tuah lai, a ti. Ka pa, na hmai le Pathian hmai ka sual cang, na fa ti awk kai tlak ti lo. A chim manh hlan a pa nih a cohlan cang. Tuchun caan ah chim kan duhmi cu Pathian sinin Evi le Adam in kan i ṭhen i cu ṭhen ding cu Bawipa nih a kan sianh ti lo caah amah muikeng, amah sunparnak pe ding in sermi minung kan si caah zeitindah ka sin an kir ṭhan khawh lai ti lam a kan on piak i Biathlam chung kan relmi ah khan zeitik hmanh ah innka chun tla ai khar bal lo, khika ah zan a um ti lo tiah a ti. Cu innka pi cu hon piak in kan nang le kei kan caah cu kan luh khawhnak hnga ca ding ah cun Bawipa nih minung nih sak lomi Bawipa nih a kan sakpiakmi a mi le a fa hna caah a kan sakpiakmi hmun kha zeitik hmanh ai khar bal lomi innka cu kan luh khawhnak ding caah khuazei ah dah kan um? Kan tlaunak khuazei a si? Cu kan luh khawhnak hnga ding ahcun Bawipa nih dakaw a kan kawl cu. Bawipa nih dakaw ka fa rak kir cang ti a kan auh peng cu. Cucaah fapa tlau pa a ti tikah hin nang le kei hi fapa tlau, fanu tlau kan si. Pathian thinlung ah a tlau cangmi, Evi le Adam a tlau cangmi minung kha dakaw Jesuh Khrih i an kan tlanh i Fapa Jesuh Khrih a kan pek. Fapa Jesuh Khrih a kan kawl i nihin ni caan ah cu a zummi le a cohlangmi hna paoh nih Jerusalem thar, van inn thar, Bawipa nih a kan sakpiakmi hmun a co ding kan si. Cucaah cun minung nunnak hi caan tawite ai peh lomi thladem bantuk ceu, ram bantuk ceu a simi kan nunnak hi kanmah duh in maw kan hman ko rih lai. Bawipa sinah damnak kan hal, ṭuan kawl khawhnak thal le zaang kan hal. Zeizong te kan halmi thluachuah kha fapa bantuk in maw kan i zampi lai i nihin ni ah tuzah tuchun caan ah ruat hna usih law Pathian sin kan halmi thil tampi a um. Fapa tlau pa nih a pa sinin ro a hal. Kanmah zong nih Bawipa sin ah kan halmi thil tampi a um i cu kan halmi a thluachuah cu a duh lo zong kan tuahmi thil tampi an um i nihin ni caan ah a Baibal thiang relnak in phone tongh hmanh kha kan duh deuh i Bawipa nih thluachuah a kan pekmi cu mi tampi nih cuticun kanmah duhnak hawi ah kan tlaupi i cu tlau lal ning kha Bawipa nih a kan sian lo caah a ṭha bikmi inn le lo a kan sakpiak. Thaizing kip tu kan nunnak hodah a chim kho? Nihin ni caan ah hi ram ṭha kan ṭhu kan dir kan ti i thihnak cu hi can te si. Zubui mei can te ah kan nunnak hi a ummi si. Rianṭuan kalpah zongah accident a thi khomi lawng te kan si. Kan nunnak hodah ai chim kho? Kum 80, kum 70, kum 80 nakin kum 20, kum 40 kar a thimi kan tam deuh ko lo maw? Nihin ni a ruat hna usih. Cu nunnak caan tawite a ngeimi kan nunnak thladem bantuk ceu, minmei bantuk ceu tiah a kan tahchunhmi sau a nung lo dingmi kan nunnak caan tawite a simi ah hin Khrih lei ah panh ko hna usih. Bawipa sunparnak pek kha kan duhnak ngan bik ah i thim ko hna usih. Khuazeika hmun, khuazeika ah dah kan tlau? A pa nih lamhlapi a hmuh lio in a pa nih a zuan hnawh cang. Cucaah cun kan nunnak nih Bawipa ti thinlung kan hoih khan Bawipa nih a kan hmuh cang. Bawipa nih a kan cohlan cang. Cucaah cu innka cu chun nitlak ai khar ti lomi innka a lut khomi hna cu miphun tling kha an kal ko lai sihmanhsehlaw a thiang lomi ahohmanh an lut kho lai lo. A tanglei kan zoh tikah tufa khika ah chunzan um ti lo, mei ceunak um ti lo i tufa kha an mei ceu a si a ti i khika ah Hika Bawipa nih a kan sakpiakmi inn ah kan kal te ding inn ah cun min ṭialmi lawng Bawipa cohlanmi min ṭialmi lawng nih khi inn dawh an co lai i minung sakpiakmi si lo Bawipa hrimhrim nih a kan sakpiakmi cu kan inn kan phak nak ding caah hin caan tawite kan nun chungah hin timhcia in um hna usih. Kan tlaunak he khuazei ah dah kan um? Ka tlau ma tlau hlah khuazei dah kan um? Kan umnak i fiang hna usih. Bawipa sinin a hal i fapa tlau pa bantukin pa pa ro a hal i ai zampi i a chawva a dih tik ceu i lung a fimmi kan si sual ahcun a poi. Tute hin aw ka nunnak hi zeidah a si? Bawipa ta ka si. Khuazei dah ka um? Vawlei thil nih a ka tei deuh maw? Cucu ruat hna u sih. Vawlei thil nih a kan tei ahcun Bawipa he kan i hlat ti kha a fiang ko. Bawipa sin kan tlau ti kha a fiang ko caah khan kan umnak hmun tein Bawipa ko au ko hna sih. Zungzal nunnak a kan pekmi a kan chiahpiakmi ah hin zeitik na kal lai, zeitik ka kal lai kan i hngal lo. Thaizing zong ah kal kho ka si, kiptu zong ah kal kho kan si. Cu in sakpiakmi hmun kan phak lo dingmi cu a poi taktak hi aw. Lazaruh le Abraham tuanbia kha nan theih bantukin Lazaruh cu mirum a si i Lazaruh cu misifak a si i mirum pa sorry si mirum pa cu a ngeihmi thil thuam vialte ai thuam zei a tlong a leng i a inn ah a thaw bik bik a ei. Lazaruh cu ei awk nei lo, a inn ka hram ah rawl ṭiṭawt baw in a um. Sihmanhseh a tawinak ni donghnak ni ah an thi veve. Lazaruh cu Abraham ṭang cungah a um i mirum pa cu khi hell ah ti ko seh fawinak in. Mirum pa nih Abraham ṭang cung Lazaruh a um kha a hngalh tikah Lazaruh kha van fial law rak ra sehlaw a kut dong te khan ti van hnai ti ah a kut dong ka van hnai selaw ka dang rak ka thliar seh rian a hei fial van thlah law tiah a ti. Abraham nih a lehmi cu na umnak le kan umnak cu horkuang thuk tuk nih a kan dan i nangmah rat duh zongah a ra kho ding si lo i kanmah lei rat duh zong a ra kho ding kan si lo tiah a ti. A donghnak ah cun chim awk a hngal lo i a si ahcun Lazaruh kha hei thlah law ka unau a tangmi hna sinah khan hi kan sining kha va chim seh. Bawipa bia rak ngai hna seh ti kha bia a cah. Cu zong ah cun a zeitindah a leh rih? Lazaruh va kir hmanh selaw an zum kho hlei lai lo. Khaka ah thawngṭha chimtu an um ko, khakha zum hna selaw a za ko tiah a ti i nihin ni ah cu bantukin a tak in hong manh hna kan zum kho hnga maw? Cu bia cu kan hmuh caah khan khi zungzal nunnak ding caah nihin ni ah Pathian bia kan theihmi hi kan i nunpi lo i midang kan hnabei a sei peng rih ahcun mirum pa umnak ah kan um lai i Abraham tlang cung Lazaruh hmuh tikah khan a au i rian a fial dingmi ceu ah khin cu dirhmun ah kan dir caah khan caan tawite ka nolh ṭhan ko lai. Caan tawite kan nun chungah inn dawh bikmi, inn ṭha bikmi a kan sakpiakmi ah hin kan kal khawhnak hnga ca ding ah hin Bawipa na hmai a ka sual, misual ka si. Nangmah thangṭhat ding a sermi ka si kan thangṭhat kho lo. Nangmah sunparnak pe dingah na ka ser i nangmah sunparnak kan pe kho lo. Bawipa ka ngaithiam. Na hmai ah ka tling lo. Na hmai ah ka sual ti hi ti kho si law Bawipa nih kan pom hlawm ko lai. Bawipa nih a ṭang cungah an kan pom lai i inn ṭha bik a kan sakpiakmi hmun ah kan um ko lai. Cu ka hmun cu zeitik hmanh ah ai khar bal lomi innka nang le kei luhnak dingah an kan un piakmi si ti kha tuchun caan ah hin kan chim khawh tawk siseh law a ṭhami um ahcun kan dihlak caah Bawipa thlaw kan chuahpiak ko seh. Tampi kai lawm.